Inform when I can start. Okay. Yes, Prabhuji. Yes, Prabhuji, we are live, Prabhuji. Hare Krishna, everyone. I will be now singing, reciting Nityananda Ashtakam. All of you listen carefully. Sarachandra Bhrantim Sfurat Amalakantim Gajagatim Hari Premonmattam Dhruta Paramasattvam Smitamukham Sada Ghurnanetram Karakalitavetram Kalibhidam Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadhi Rasanam Agaram Swajanagana Sarvasvamatulam Tadiyaika Prana Pramita Vasudha Janavapatim Sada Premonmadam Param Aviditam Mandamanasam Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadhi. Shachi Sunu Preshtam Nikhila Jagadishtam Sukhamayam Kalau Majjajjivodharana Karanodhama Karunam Harer Akhyanadva Bhavajaladi Garvonnatiharam Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadhi. Aye Bhratarninam Kalikalushinam Kim no Bhavita Tatha Prayashchittam Rachaya Yad Anayasata Ime Vrajanti Tvamitham Saha Bhagavata Mantrayati Yo Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadhi. Yateshtam Re Bhrata Kuru Hari Hari Dvanam Anisham Tato Vas Samsaram Buddhi Tarana Dayo Mai Laget Idam Bahusfoter Atatiratayam Yapratigriham Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadhi. 1 minute. Balat samsarambo nidhi harana kumbhodbhavamaho satam shreyas sindhunnati kumuda bandhum samuditam khalashreni sfurjit timira surya prabhamaham Bhaje Nityanandam Bhajana Tarukandam Niravadhi. Natantam Gayantam Harim Anuvadantam Patipati Vrajantam Pashyantam Swamapi Nadayantam Janaganam. प्राकुर्वन्तं सन्तं सकरुणदृगन्तं प्रकलनात्। भजे नित्यानन्दं भजन तरुकन्दं निरवधि। सुबिभ्राणं भ्रातुकरसरसिजं कोमलतरं मितो वक्त्राल्लोच्चलित परमानन्दहृदयम्। भ्रमन्तं माधुर्यैरहह मदयन्तं पुरजनान्। भजे नित्यानन्दं भजन तरुकन्दं निरवधि। रसानाम् आधारं रसिकवरसद् वैष्णवदनम्। रसागारं सारं पतितततितारं स्मरणतः। परं नित्यानन्दाष्टकम् इदम् अपूर्वं पठति यः। तदङ्घ्रिद्वन्द्वाब्जं स्फुरदतु नितरं तस्य हृदये। इति श्री नित्यानन्दाष्टकं सम्पूर्णम्। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम राम राम।